Okay, Assalamualaikum. Saya dah buka semua parts basikal. So sekarang tinggal saja frame set. Apa yang tinggal dekat frame set adalah dia punya body dengan dia punya fork. Nanti ini kita buat cat sekali lah. Okay, dan ini ada 2 tayar berserta dengan juga parts-parts yang saya dah buka. Okey, saya just explain satu persatu. Berkemungkinan saya nak let go partsnya. Okey, kita ada straight bar. Straight bar ni lightweight memang dia datang kali hitam. Stem pattern quill 17 degree angle Kemudian kita dah buka grip, handle grip, brake caliper, panjang belah depan, yang pendek belah belakang. Okay. Kemudian brake dan juga shifter 7 speed kita dah buka. Yang belah depan ada 3 speed ada Shimano V-brake ada 3 speed kita dah buka. Kemudian derailleur, rear derailleur Shimano SRadzis Shimano index system. Dan Sunrun front derailleur, seat post steel aluminium, okay, ringan. Dan ada seat. Kemudian bottom bracket saya dah buka. Bottom bracket bawah itu jenis segi 4 punya. Okay, kita ada juga dengan dia sekalinya bearing dalam tu. Chain tadi chain ni kita tak ada pembuka dia, jadi kita pakai manual lah, kita ketuk je lubang dia. Okay, kalau dekat seat post tadi kita ada seat clamp Kemudian ini kita punya crankset panjang 170 mm. Okay, dia punya teeth 52, yang belakang 48. Kau nampak mana dekat bawah tu 48. Okay, kita buka juga, kita buka bottle cage, lampu belakang, lampu depan. Jadi itu saja item yang ada dekat basikal ni tadi. Okay, dekat basikal ni memang tinggal fork dan juga body. Dekat rim, rim kita ada free wheel free wheel ni 1438 Shimano TZ. Kemudian tayar depan kita ada quick release sekali, jadi tayar dia jenis Chongyang 23 mm. Okay, itu saja.